Tony juga. Kalau Tony lagi capek kayak begini, yang ngerasain hasilnya ya Tony juga dong sayang. Masa mami sih? Ilah. Tapi inget deh ya kata pepatah, berakit-rakit dahulu, berenang-renang kemudian. Artinya bercapek-capek ke hulu, bersenang-senang ke tepian. Nah, Mam sok tahu pepatahnya terbalik tuh. Balik ya? Iya. Kenapa bisa terbalik? Nah, jawabnya karena Mami nggak pernah deh yang namanya les ini itu. Sekarang kan Tony udah les ini itu, ya nggak? Ya nggak? Tony nggak boleh kebalik-balik lagi dong. Oh, Mi, sebenarnya nih, Tony udah males ngeles segala macem-macem. Deh, pokoknya Mami nggak mau denger alasan bicisan itu. Tony seharusnya bersyukur dong. Lihat aja tuh si Dudung anak si Iem. Bisanya cuma ngaji sekolah. Tony kan bisa ikut les aneka rupa. Hitungin aja tuh berapa tuh. Hah? Jadi Tony mesti gimana dong? Tony mesti ikutin semua itu. Ya nggak? Jangan mau kalah dong sama adiknya Sus Riri, Sus Rinse, dan sus lainnya. Ya. Sekarang Tony mendingan tidur aja deh ya. Besok kan ada les balet, les renang, les karate. Anak Mami mesti ikut dong ya. Nah, udah deh, Mami mau ke dalam dulu ya, masak deh. Mari kita dengarkan dan kita saksikan bersama-sama. Ada apa nih? Yam, kok aneh ya sekolahan si Tony sama si Dudung? Masa sih orang tua dilarang ngambil rapot? Loh, rapot yang boleh diambil pan nantinya, pas rapot beneran. Sekarang sih belum, pan baru rapot bayangan. Menurut lu rapot si Tony bagus kagak ya? Wah, pasti bagus nih. Lihat aja, kan pas si Tony kan udah ikut les segala macem. Kalau Dudung sih, jangan diharap deh nye. Dia cuma ikut les ngaji doang. Ah, lu mah kagak boleh begitu, Yam. Mendingan sekarang lu berdoa aja deh ya, biar si Tony sama si Dudung diterima di sisi Tuhan. Tiap menit saya juga berdoa kok, Nyi. Nya, Dudung suksesnya. Sukses. Iya, Nya. Yes. Tuh, lihat tuh, Nya. Apa yang sukses? Tuh, Nya. Nilai 8-nya ada 8 bijinya. Wah. Angka 9-nya tuh, Nya. Agama Dudung nih, Nya. Paling gede nih, Nya. Tuh, Nya. Dapat 9 kan, Nya? Wah, iya betul. Agak sia-sia, Nya, masukin Dudung les ngajinya. Gile, oh my God. Yes. Wih, gila. Nggak nyangka kamu, Dung. Kagak sia-sia deh, Nya. Ngelesin lo ngaji. Iya dong, Nya. Gile, lu juga ranking kedua ya di sekolah. Iya, Nya. Wah, Nyonya, pasti ranking pertamanya pasti Den Tony. Bener dong, Tony juara umum. Kagak tahu Nyonya besar. Loh, kok pasti dong, Nye. Kok kagak tahu sih? Lihat aja, Dudung yang cuma ikut les ngaji doang bisa ranking kedua. Apalagi Den Tony yang ikut les segala macem. Pasti dia juara umumnya. Ya, gimana ya? Mudah-mudahan aja deh, Yam. Tapi udah jam segini nih, dia belum pulang juga. Ngapain aja tuh anak tuh? Mungkin lagi neraktir temen-temennya. Ya sih, namanya juga juara umumnya. Ya, Nyonya besar, udah dulu ya. Udah ganti baju. Oh iya. Ini di bawahnya ya. Iya, udah sana. Ceilah, tuh anak kemana aja sih? Loh. Kok kamu pucat kayak gini? Oh nih, kenapa? Tentang juara umum kita dicuekin ya, Nyi. Sini dulu, sini dulu. Badan lu kurang gemuk. Kok kayak sapi bengong begitu? Ah, iya, Mami tahu dah. Pasti uangnya habis kan buat naktir teman-teman, ya kagak? Bener kan? Ah udah dah, jangan khawatir. Ntar Mami kasih yang lebih banyak lagi, oke? Okay? Bilang, untung habis nraktir temen-temen. Hidung. Bukan Mami aja. Biasanya kalau juara umum kan suka traktir temen-temen, Den. Siapa bilang entong juara umum? Dugaan saya aja gitu. Tapi bener kan? Ogok. Dapet bakal Tony bakar. Dah, kok dibakar? Sini. Gak mau. Sini. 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 Lu ngapain gua ngajak diskon? Sini. Oh my God, what happened? Hah? Hah? Bisa sampai segawat ini? Ya ampun, rapot lu merah semua. Kenapa, Nye? Biru cuma 2, tau gak? Tanda tangan guru kamu sama sakit 2 hari. Nah, Bagus, Nye, rapotnya. Bagus apanya? Kebakaran ya? Nah iya. Wah, kalau gitu kudu dipanggil mobil Branwir, Nye. Bramir. Ayo coba jelaskan, cepet jelaskan deh. Kenapa kamu bisa sampai segawat ini? Ingat ya, jangan malu-maluin mami deh. Anak Sesriri juara kelas, Sesrisu juara kelas. Masa sih kamu sampai segawat ini? Udah deh, Nye, anak kagak boleh dimarahin. Nanti malah ngambek. Ini bukan urusan lo. Mendingan lo ke dapur aja deh. Ini urusan gue sama anak gue. Ntar gue pacu lo. Sebenarnya Tony pengen ngomong ini dari dulu. Benernya apa? Ingat ya, kalau papi sampai tahu akan hal ini, aduh, bisa-bisa terjadi gempa bumi. Tahu gak lo? Ingat ya, untung aja tuh papi masih di Amerika sono. Ntar kalau udah pulang bakal mami aduin. Mami mau denger penjelasan Tony gak? Mau gak? Iya, tapi jangan ngotot. Mami enak, pikirannya kosong, makanya jadi gendut kayak buntelan. Banget lu ya. Tony nih udah jadi ceking kayak begini. Ceking kayak gini gimana yang gendut? Asal mami tahu aja ya. Kenapa? Sejak Tony les ini les itu, Tony jadi kagak punya waktu buat belajar. Bikin PR aja kagak sempet. Itu tandanya kamu yang nggak bisa ngatur waktu. Gimana bakal bisa? Pengen aja. Habis les piano langsung les karate. Kenapa? Aku bayangin dulu ya. Oh iya benar. Coba terusin. Nih, habis les piano langsung les karate. Begitu. Besoknya lagi mesti les balet. Begitu. Besoknya lagi mesti les berenang. Belum lagi les-les yang lainnya. Otak ame tenaga Tony bisa habis kan? Oh, jadi cuma itu alasan kamu? Iya, Mi. Dan kalau bisa, Tony mau menghindarkan les-les itu dulu. Ya kan baru rapot bayangan. Kalau rapot asli, jadi Tony kagak bikin malu-maluin lagi. Iya deh. Dan kalau sempet Tony baru mau ikut les lagi, tapi apa? Tapi yang Tony suka aja. Iya deh. Kalau gitu, Mami minta maaf deh ya. Selama ini kan Mami terlalu maksa kamu, ya. Les ini itu. Udah deh, sekarang maafin Mami. Mau kan sayang ya? Mau ya sayang ya? Mau, tapi saya minta yang paling enak. Itu dong, untuk anak Mami yang seger. Perlu hukuman yang seger. Apa cerita yang kita petik dari cerita tadi, ayo? Tadi itu ceritanya ya pokoknya itu selalu itu ngomong apa sih? Ngomong apa sih? Iya, soalnya bingung gue. Artinya begini adik-adik, namanya anak-anak waktunya terbatas, tenaganya terbatas. Jadi kalau kita ikut kursus macem-macem, pelajaran jadi keteteran. Padahal pelajaran kan nomor 1. Iya, nomor 0-nya kan makan. Nomor 0? Kok pakai nomor 0? Iya, kan ada nomor 1, nomor 2, nomor 3.